بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нилъеца цӀализе байбихьун букӀана араб дарсида аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисал, аварагасул тавадугӀалда хурхарал, чӀухӀи гьечӀолъиялда. Жакъаги цинги гьелъулго продолжение гьабизе буго хъуматани. حدثنا محمد بن عبد الله بن بزيع، حدثنا بشر بن مفضل، حدثنا سعيد عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال، Анас асхӀабасасан бицана, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагас абунила: لو أهدي إلي, гьадият хӀисабалда дие битӀун бачӀанани, كراع, ратӀа, لقبلت, дица гьебги къабул гьабула, ولو دعيت عليه, гьеб кваназе гьелде ахӀанани, لأجبت, гьелъеги дица жаваб гьабула. Гьанже гьаниб доб ратӀайилан абураб мехалъ, нилъедаса кӀудияб жолъун бихьула хадуб. Гьанже гьаниб мисал бачунеб буго ратӀа цо гъодагӀанги гьитӀинаб жо. КигӀан дагьабниги, кигӀан гьитӀинаб жо кьуниги аварагас абулаго, гӀалайгьиссалату вассалам, жинца гьеб къабул гьабула. Цинги гьеб кигӀан дагьаб квенги абун кванде ахӀаниги, ахӀуги жинца цинги жаваб гьабула. Дов ахӀарав чиясул цин ракӀги хунгуртӀизе, цоцадехунги дов махӀаббатги цӀикӀкӀине, цинги гьединаб гӀиллалъе гӀо, доб жакъа гӀадин цо гьанги багьалъараб, гьанги цо дагьаб гӀадамазе бокьо-бокьохъе босе ресалда гьечӀел гӀадамалги рукӀаго, доб цинги ратӀа цо кӀудияб жо букӀаниги, гӀемераб гӀиги, боцӀиги, цӀологи бугеб обществоялда гьоркьоб цо гьитӀинаб жолъун жинда хадуб букӀунеб. Гьаниб хӀадисалда жаниб буго, цинги долъие мисал бачуна, гьедагӀанги гьитӀинаб жо абун. حدثنا محمد بن بشار، حدثنا عبد الرحمن، حدثنا سفيان عن محمد بن المنكدر، عن جابر رضي الله عنه قال، Жабир асхӀабас абуна: جاءني رسول الله صلى الله عليه وسلم, авараг жинхъе вачӀанила, ليس براكب بغل ولا برذون. Авараг дихъе вачӀинаго гьев вукӀинчӀо я гӀурцӀмалда рекӀун, яги цо чӀухӀараб лъикӀаб гьарудисди чуялда рекӀунги вукӀинчӀила авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вилълъанхъун гьединан вачӀанила. Гьанже гьанибги нилъеда гьаб цо щиб жояла вилълъанхъизейищ чи бегьуларевила ккараб кканиги, церехъаби авараг гӀадинаб макъамалъул, даражаялъул чи. Жакъа нилъеца хӀукумат хӀалтӀуда ругел хӀалтӀухъабазул босаниги, кинавниги чиясда бажарулеб жо гуро, рекӀине машинабиги, цоги-цоги жоги ресги букӀаго вилълъанхъун хьвадизе. Цинги гъодагӀанги цо чӀухӀи букӀинчӀила аварагас. Гьанив дов ине ккани, жинде цо лъикӀаб гӀурцӀма яги лъикӀаб чу чӀезабила абураб жо аварагасул букӀинчӀила, гӀалайгьиссалату вассалам. حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن، حدثنا أبو نعيم، أنبأنا يحيى بن أبي هيثم عطار، قال: سمعت, жинда рагӀанила абула Юсуф бин ГӀабдиллагь бин Саламица, قال, дос абуна: سماني رسول الله صلى الله عليه وسلم يوسف, аварагас жинде цӀар лъунила Юсуфил абун, وأقعدني في حجره, аварагас цинги жиндирго квалчӀанив кодов кӀусизе гьавуна дун, ومسح على رأسي, дир бетӀералда цинги кверги бахъан. Цо-цо риваяталда буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, баракат лъейила абун, баракаталдалъун дугӀаги абунила. Гьанже гьав Юсуфил эмен ГӀабдулла бин Салам гьав вукӀуна ягьудиязул кӀудияв бергьарав гӀалимчи, цинги гӀелмуги бугев, авараг вачӀараб мехалъ, гӀалайгьиссалату вассалам, дов гӀаламатадасан авараг дов вукӀинги лъан, доса жинса иман лъурав. Гьанже доб заманалда иман лъечӀел дов авараг вукӀин якъинго, баянго лъалел чагӀи гӀемер рукӀана. Доле дов Тавраталда аварагасул сифатал хъван рукӀин дозие. Цинги гьав вукӀана цинги гъодинан аварагасда иманги лъурав чи, гьасие вас гьавураб мехалъ дов аварагасухъе вачӀуна цинги восун. Аварагас цинги, гӀалайгьиссалату вассалам, гъодинан берцинаб цӀар кьуна цинги гъосие Юсуфил абун. حدثنا إسحاق بن منصور، حدثنا أبو داود الطيالسي، حدثنا الربيع وهو ابن الصبيح، حدثنا يزيد الرقاشي عن أنس بن مالك رضي الله عنه, Анас асхӀабасдасан бачӀана бицун, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, хӀакълъунго аварагасила, حج على رحل رث, аварагас хӀеж гьабуна Гьезги хӀежалде ана авараг, хӀеж гьабуна аварагас, вараниялда тӀадги кӀусун, цинги раҫин, долъул кьелеги бугеб, басрияб, цебегосеб, цинги ва къатӀифатин, долде тӀадеги рехун букӀараб цо чӀухъа гӀадаб жо, цо плащ гӀадаб жо, цинги гъудинанго басралъараб, цинги жиндир къимат гьечӀеб. Гьанже гьав Жабирица, радияллагьу гӀангьу, Анас асхӀабас гьас бицунабго гьанже: «Кунна нара саманаха», нижеда лъалаан гьелъул къимат, гьелеб тӀаде рехараб жоялъул, «арбагӀа дарагьима», ункъо диргьималдецин бахинчӀеб жо букӀанила, гьедагӀанги цинги басри магӀияб жо букӀанила доб. «Фаламма стават бигьи рахӀилатугьу», цинги доб авараг гӀалайгьиссалам тӀаде рекӀун доб варани бахъун чӀараб мехалъ, къала аварагас: «Лаббайка бихӀаджатин», доб лаббайка цӀализе байбихьана, цинги: «Ла сумгӀата фигьа ва ла рияа», Аллагьасде гьаризе гьаранаб хӀеж гьабейила абун, цинги жинда жаниб сумгӀатги рияъги гьечӀеб, рихьдалей жо, бицай жо гьечӀеб, гьагъадинаб гьабейила абун гьабуна. Ялъунани аварагас абуна: «Лаббайка, гьале, БетӀергьан, дун дуда цеве чӀунго, бихӀаджатин, хӀежгун, гьединаб хӀежгун, жинда жаниб я сумгӀат гуреб, я рияъ гуреб». Гьанже авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, магӀсумияв, жиндихъан мунагь-хатӀа кколарев вукӀаниги, аварагас гьаб гьабуна жиндирго тавадугӀалъ, чӀухӀи гьечӀолъиялъ, цинги Аллагьасда цебе жиндиргоги гӀубудият, лагълъи бихьизабун, гьединго умматалъе дарслъунги букӀине. Гьедин абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. حدثنا إسحاق بن منصور، حدثنا عبد الرزاق، حدثنا معمر عن ثابت البناني وعاصم الأحول عن أنس بن مالك رضي الله عنه، Анас асхӀабас бицана, أن رجلا خياطا, цо чи, портной вуго гьанже хаят, гьас دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم, авараг ахӀула жинхъего гьоболлъухъ. فقرب منه ثريدا, цинги аварагасда цебеги лъола сарид, гьанже сарид буго квен, цо квен, супила абуниги, кашила абуниги, щибила абуниги, цо батӀа-батӀав жо гъортлъиги журан гьабураб жоха. Цинги عليه دباء, гьеле гьеб цинги саридалда, гьеб квеналда тӀад букӀана гӀисингиям лъураб хабахъ. قال, гьанже гьав Анас асхӀабас абуна, радияллагьу гӀангьу, فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم, авараг вукӀана, يأخذ الدباء, добаса доб, цинги доб квеналда, сарид, гьагъаб квеналда гъортлъа доб хабахъ бищун кванала. وكان يحب الدباء, аварагасе кутакалда цӀакъ бокьулеб жо букӀана цинги хабахъ. قال, Сабитица абуна, فسمعت أنسا يقول, жинда рагӀанила Анас асхӀабас абула, فما صنع لي طعام, жинде цониги квен гьабичӀила, أقدر على أن يصنع فيه دباء, цинги жинде жанибе гъортлъе доб хабахъ байзеги бегьулеб букӀун, гьебги байчӀогонха, إلا صنع, цинги гьеб бан гурого гьедин гьабичӀила. Ай, Анас асхӀабас абула рагӀанила, فما صنع لي طعام, жинде цониги квен гьабичӀо, أقدر, жинца цониги квен гьабичӀо, أقدر, дида хӀал кӀолаги букӀаго, على أن يصنع فيه دباء, дуда гъортлъе доб хабахъ жубазе, доб хабахъ жубазе бегьулеб квен букӀун ялъунани, хӀал кӀола бугегӀан заманалъ. إلا صنع, гьеб жубан гурого. Гьединан щибаб жубайзе рес бугей гӀадинаб кванилъе жинца цинги доб хабахъ жубалаанила. حدثنا محمد بن إسماعيل، حدثنا عبد الله بن صالح، حدثنا معاوية بن صالح عن يحيى بن سعيد عن عمرة قالت: قيل لعائشة رضي الله عنها, ГӀайшаде цӀеханила, ماذا كان يعمل رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيته, аварагас рокъоб жаниб щибила гьабулеб букӀараб, рокъоб? Аварагасул вукӀа-вахъин щиб гьабулеб букӀараб аварагас? قالت, ГӀайшаца абуна, كان بشرا من البشر. Авараг вукӀанаха гӀадатияв инсан. ГӀадатияв гӀадамал рукӀуни гӀадинав гъодинав инсан вукӀана. يفلي ثوبه, жиндирго ретӀелги бацӀцӀа бакунев, ратӀлида хадур, ратӀлил рацӀцӀалъиялда хадуги чӀолев, ويحلب شاته, заман-заманда жиндирго цин гӀиялъе жоги бечӀчӀулев, ويخدم نفسه, цинги жиндаго хадуб хъулухъги гьабулев, жиндего хидматги гьабулев, хьит букъизе ккараб мехалъ хьит букъун, цинги ретӀел букъизе ккараб мехалъ ретӀел букъун, гьагъадинан вукӀанила абун. Цинги гьаб бакӀалда жаниб нилъеда бичӀчӀине ккола, гьаб авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вукӀараб заман, гьав жанив вукӀараб доле доб общество, доба битлъанхъараб жо букӀана гьаб, бихьинаца гьабизе. Цинги гьаниб халабзе кколеб жо буго, щивав чияс нилъ ругеб обществоялда гьаниб гӀурф, гӀадат, битлъанхъараб, гьаниб къагӀида кинаб бугеб битлъанхъараб, гьеле гьеб цӀунизе ккола гьаб нилъ ругеб бакӀалъ. Цинги гьаб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, заманалда дов вукӀараб обществоялда гъодин гӀадат битлъанхъун вукӀа, руччабаца жидерго цоги-цоги ишал гьарулаан, бихьинаца жидерабго гьабулаан. باب ما جاء في خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагасул тӀабигӀаталъул бицунеб бугеб баб. حدثنا عباس بن محمد الدوري، حدثنا عبد الله بن يزيد المقرئ، حدثنا ليث بن سعد، حدثنا أبو عثمان الوليد بن أبي الوليد، عن سليمان بن خارجة، عن خارجة بن زيد بن ثابت. Гьанже Зайд бин Сабитица бицана, قال: دخل نفر, цо къокъа бачӀана, على زيد بن ثابتихъе. فقالوا له, доз абуна цинги Зайдиде, Зайд бин Сабитиде: حدثنا أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم, жеде бицела аварагасул хӀадисазул. قال, Зайд бин Сабитица абула: ماذا أحدثكم, щибила инса нужее бицине? Гьедин цо сундуйила бицинеб, цо бицун лъунеб жо щила букӀунеб аварагасул хӀадисазул? Щиб жо бицинеб нужее? كنت جاره, дун вукӀана аварагасул мадугьал, فكان, авараг вукӀана, صلى الله عليه وسلم, ай дов жо мадугьал вукӀана абураб жоялъ магӀна бугоха, мадугьаласда мадугьаласул ахӀвал-хӀал цӀикӀкӀун лъалеб букӀин. Доде тӀоритӀил гьабулебго цинги Зайд бин Сабитица. فكان, авараг вукӀана, صلى الله عليه وسلم, إذا نزل عليه الوحي, досухъе вахӀю рещтӀараб мехалъ, بعث إلي, дихъе чи витӀулаан дос дида хадув, فكتبته له, цинги жинца аварагасде доб рещтӀараб вахӀю хъвазеги хъвалаан. فكنا إذا ذكرنا الدنيا, гьанже гьаб буго, гьав Зайд бин Сабит вукӀана, кутакалда гӀелмуги бугев, батӀа-батӀа мацӀги лъалев, хъвазеги лъалев, цӀализеги лъалев, гӀемерисел аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, вахӀю жинца хъвалев чи гьав вукӀана. Цинги киналниги вахӀю аварагасул хъвалел рукӀарал чагӀи, цинги гьав Бажурияс рехсолароха ичӀчӀугӀаги чи вукӀанила. Гьалав Зайд бин Сабит, гьав гӀемерисеб гьав хъвалев гьав вукӀанила, хадув ГӀусман, ГӀали, Убай, МугӀавият, Халид бин СагӀид, ХӀанзалат бин РабигӀ, ГӀала бин ХӀадрами ва Абан бин СагӀид, رضي الله عنهم أجمعين. Гьале гьав рукӀанила цинги дол аварагасул, صلى الله عليه وسلم, вахӀю хъвалел чагӀи. Хадуб Зайд бин Сабитица абуна: فكنا إذا ذكرنا الدنيا, жал ракӀарун асхӀабзаби, жидеца цинги доб дуниялалъул бицунеб мехалъ, ذكرها معنا, аварагасги гьеб дуниялалъул бицуна нижгун цадахъ. وإذا ذكرنا الآخرة, нижеца ахираталъул рехсей гьабулеб мехалъ, ذكرها معنا, аварагас, عليه الصلاة والسلام, гьеб ахираталъул бицуна нижее. وإذا ذكرنا الطعام, цинги нижеца кванил бицунеб мехалъ, ذكره معنا, аварагас нижгун цадахъ гьеб кванил бицунан. فكل هذا أحدثكم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, гьале гьаб кинабго жо буго дица нужее аварагасдасан, صلى الله عليه وسلم, бицараб, бицунеб бугеб. Гьанже гьаниб магӀна буго, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, цо ракӀараб бакӀалде тӀаде вачӀараб мехалъ, асхӀабзаби ракӀаралъув, гьадаз бицунеб батараб жо долгун хӀал рекъезабун бицунан аварагас. Гьаниб гуро доб дуниялалъул абураб мехалъ магӀна, дуниялалъул хӀажат гьечӀебщинаб жо, цинги доб гъибат-бугьтан гӀадинаб, цинги жиндего кколареб, бицинчӀониги гӀей гьабулеб, гъодинаб жоялъул бицунеб гуро букӀараб. Цинги шаргӀалдаса къватӀибе бахъинчӀеб жо буго. Хадув ахираталъул бицунеб бакӀал тӀаде ккани, авараг ахираталъул бицунан. Кир сахӀаби ракӀан ратаниги, гьагъаз бицунеб жоялда хӀал рекъезабулан. Гьоркьовеги тун аварагас доз бицунеб жо къотӀизеги гьабун, жиндирабго бицунароан. Гьагъалгун цадахъ гьагъаз бицунеб бугеб жо бицунаан. Цинги дов квеналъул бицунеб мехалъги, гьаниб магӀна буго, дов Бажурияс рехсола доб бугила батӀа-батӀал пихъазул, батӀа-батӀал тӀагӀамазул бицунаанила, сунда жаниб чиясул сахлъиялъе пайда бугеб, сунда жаниб зарал бугеб, щиб-щибгун кваназе бегьулеб, щиб-щибгун бегьулареб, чиясе заралияб рахъ кин бугеб, пайда букӀине ккани кин кваназе кколеб, гьале гьагъадинаб кванилла абураб мехалъ цинги доб, гьеб букӀанила доб бицунеб жо аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. حدثنا إسحاق بن موسى، حدثنا يونس بن بكير، عن محمد بن إسحاق، عن زياد بن أبي زياد، عن محمد بن كعب القرظي، عن عمرو بن العاص قال. ГӀамр бин ГӀас абуна, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, авараг вукӀанила, يقبل بوجهه, жинца бер балагьи гьабулев, وحديثه, кӀалъазеги кӀалъалев, على أشر القوم, къавмалъул бищун квешав чигунги, يتألفهم بذلك, гьелдалъун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дов цӀалаанила, дов жиндехунго. Цинги доб гьабулаанила гӀемерисеб цӀи исламалде вачӀарав чиясе, цинги даб жиндасан зарал цӀикӀкӀарав чиясе, цо дал дов исламалда жанир щулалъизе рукӀине. КигӀан додин къавмалъул квешав чи вугониги, гъовгунги гьагъадинан аварагас бер балагьиги гьабулан, гъовгун кӀалъазе кӀалъалан, гъосе къварагӀабги бицуна. فكان يقبل بوجهه, цинги авараг вукӀана, гьанже бицунабго, فكان, авараг вукӀанила, يقبل بوجهه وحديثه علي. Авараг вукӀанила, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги бер балагьиги гьабулев, кӀалъазе кӀалъалев живгун, حتى ظننت, жинда ракӀалдецин кканила, жинда ракӀалдецин кканила, أني خير القوم, живгин гьаб къавмалъул бищун лъикӀав чи. فقلت, жинца цинги цӀеханила аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам: يا رسول الله، أنا خير أو أبو بكر؟ Живищила лъикӀав, Абу Бакрищила? قال, аварагас абуна: أبو بكر. فقلت, жинца абунила цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: يا رسول الله، أنا خير أو عمر؟ Живищила лъикӀав, ГӀумар асхӀабищила? فقال, аварагас абуна: ГӀумарила. فقلت, жинца абуна: يا رسول الله، أنا خير أو عثمان؟ Живищила, ГӀусманищила лъикӀав? فقال: عثمان. Аварагас абуна: ГӀусман вугила лъикӀав. فلما سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагас цӀехараб мехалъ, فصدقني, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги жинде битӀуде бицана. فلوددت أني, жинда цинги ракӀалде ккана, أني لم أكن سألت, цо аварагасе доб цӀехонгӀаги букӀинчӀайилан жинца. Цинги жинда ракӀалде ккана дов аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, цӀехонгӀаги букӀинчӀил. Гьанже ГӀамр бин ГӀасица цӀехолебги жо хаб аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам. Щай досда доб ракӀалде ккараб цӀехонго букӀинчӀайинщила? Дов аварагасул тӀабигӀат букӀинда, щив аскӀове кканиги, авараг цо-цо живгун кӀалъарав чиясда, сахӀабиясда ракӀалде кколанила, живгӀан хирияв чи аварагас гьечӀин. Гъодинаб тӀабигӀат букӀана аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги цӀехараб мехалъ досие рекъезабулареган аварагас гьереси бицунароанила. Гьадинан цинги ГӀамр бин ГӀасица цӀехараб мехалъ, Абу Бакр асхӀабищила лъикӀав, живищила абун, щияв асхӀаб гьадин цӀехараб мехалъ, аварагас абуна: Абу Бакр вуго, ГӀумар вуго, ГӀусман вуго, гьагъадинанги абунила. Цинги аварагас досда гъолдалъун бичӀчӀинабуна, имам Бажурияс хъвалебго, аварагас досда бичӀчӀинабуна гъолдалъун, дов къавмалъул цо бищун цо квешав чи мун вукӀиналъ, дав зарал цӀикӀкӀарав чи мун вукӀиналъ, гьелъ мунгун цинги гьединаб цо бербалагьи гьабунила абураб. Гьединабги буго цинги магӀна гьабула цо-цо шарихӀаца. Гьединго аварагасул тӀабигӀат берцинлъиялъул: حدثنا قتيبة بن سعيد، أنبأنا جعفر بن سليمان الضبعي، عن ثابت، عن أنس بن مالك رضي الله عنه, Анас асхӀабасдаса бачӀана, قال: خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم, жинца аварагасе хидмат гьабуна, 10 سنين, 10 соналъ. Гьав вукӀана хасинги, радияллагьу гӀангьу, нилъеца цебеги бицун букӀана, эбелалъ гьитӀинго аварагасе хидматалъе аварагасухъе щвезавурав, гьале гьас дуе хъулухъ гьабизе бугила абун. فما قال لي, гьанже Анас асхӀабас абулаго, 10 соналъ дица хидмат гьабунила аварагасе, فما قال لي أف, цогӀаги нухалъ аварагас жинде уффила абурабцин къватӀун цониги нухалъ рагӀи абичӀила. ГьедагӀанцин дагьаб жоха цо разилъунгутӀилцин бихьизабичӀо. وما قال لي شيء صنعته, аварагас жинде абичӀо, жинца цо щиб бугониги гьабураб мехалъ, لم صنعته, щайила дуца пуланаб жо гьабурабила. ولا لشيء, гьединго аварагас цониги жоялде абичӀо, تركته, жинца доб гьабичӀун тараб мехалъ, цо пуланаб жо гьабейила абун букӀарабха, гьабичӀуна гьас тараб мехалъ, لم تركته, щай дуца гьеб тарабилаги, гьедигӀанцин аварагас гьеб 10 соналъ жаниб абичӀила. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم, авараг вукӀанила, من أحسن الناس خلقا, гӀадамалъ бищунго цинги тӀабигӀат берцинав, ولا مسست خزا. Гьанже Анас асхӀабас абулаго, жинца цогӀаги хъвачӀила, хаз буго гьанже ретӀел, хам, дарайги, шёлк, дарайги цоги жоги жубан гьабураб. Я гьелда гъвачӀила жинца, ولا حريرا قط, ялъуни бацӀцӀадаб жибго дарай, шёлкалдагицин квер гъвачӀила жинца, ولا شيئا, гьеб гуреб цоги жоялдаги гъвачӀо, كان ألين من كف رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагасул хъаталдаса хӀеренаб жоялда. ГьедигӀанги хӀеренав вукӀана аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги нилъеда цебеккун аварагасул сифаталда бакӀалъ бицан, кигӀан досул къуватал гъужду рукӀараб, кинаб кӀудияб хъат букӀараб аварагасул, доб бугониги аварагас цинги доб тавадугӀ жиндирго чӀухӀичӀулъ бихьизабулаан. Цинги нилъеца гӀадан доб квер бачунеб мехалъ, доб бугебщинаб хӀал гьадинан къазеги къан бихьизабуларун авараг жиндлъго бугебщинаб къуват. Гьанже, ولا شممت, дидаги махӀ чӀвачӀо مسكا قط, цониги мискалъул, ولا عطرا, гьебгицинги махӀ берцинаб жо бугоха гьелъулги, كان أطيب من عرق النبي صلى الله عليه وسلم, аварагасул гӀетӀалъул махӀалдаса берцинаб. Цониги жоялъул жинца цинги жинда гьединан махӀ чӀвачӀила. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, имам Насаияс бицараб хӀадисалда буго: «حبب إلي من الدنيا», Аллагьас гьаб дуниялалдаса жинде бокьизабураб жо букӀана «النساء», руччабиги, «والطيب», берцинаб махӀги, «وجعل قرة عيني», беразул канлъилъун дие гьабуна, кьуна «في الصلاة», как. Как гьабуна цинги берзул канлъилъун. Цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаниб шархӀ гьабулел гӀалимзабаз хъвала буго, додинаб жиндасангоги берцин щивав чиясул жиндирго цо тӀабигӀияб махӀ букӀунаха жиндасаго бачӀунеб. Гъодинаб бокьараб мискалдаса берцинаб махӀ аварагасул букӀаниги, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасги доб миск хӀалтӀизабулаанила. Ва берцинаб махӀги цинги жиндаго рацӀцӀалъи аварагас гьадинан цӀунулаанила, гӀалайгьиссалату вассалам. والحمد لله رب العالمين. ХутӀараб нилъеца цинги хадусеб дарсида цӀалила, иншааллагь.